mi glè mhath. Ciamar a tha sibh fhèin? Math, tapadh leibh, agus dè an t-ainm a th' oirbh? Omaig MacFhionghain. Is dè an t-ainm a bh' oirbh mus do phòs sibh? Dòmhnallach a bh' annam. Cò às a bha? À Rùn Deoghaidh. Agus dè na h-ainmean a bh' air ur pàrantan, ur màthair is ur n-athair? John Alec a bh' air m' athair, agus Peigag a bh' air mo mhàthair. Bu chòir dhomh siud a ràdh sa Ghàidhlig, tha mi cinnteach. Ah, sin math. Ach, agus dè an sloinneadh a bh' air John Alec? John Alec Aonghais Ailein Mhòir. Agus air ur màthair? Peigag Dhonnchaidh Bhig. Peigag Uilleam Dhonnchaidh. Agus an cuala sibh, dè an t-ainm a bh' air màthair ur n-athar? Ceiteag. Aha. Agus dè an cinneadh a bh' aice? MacÌosaig. Cò às a bha ise? Às na Bancaichean. Agus bha sibh ag innse dhomh, bha Annag Peutan ann cuideachd, cò bha sin? Sin agad mo sheanmhair air taobh mo mhàthar. Bha i pòsta aig? MacCreang. Uilleam, nach? Uilleam Dhonnchaidh Bhig, 's e. Agus 's e an sloinneadh a bh' air Annag, 's e Nighean Ròm MacAlasdair Bhàin. Is cò às a bha ise? Mabou Coal Mines. Agus am faca sibh riamh na seann phàrantan agaibh? Am faca sibh ur seanmhair no ur seanmhair? Bha mo sheanmhair, chan eil mòran de chuimhne agam oirre, bha mi glè òg nuair a chaochail i. Cha robh mi ach 2 bhliadhna nuair a chaochail mo sheanmhair air taobh m' athar. Agus chan eil fhios agam dè an aois a bha mi nuair a chaochail mo sheanmhair air taobh mo mhàthar. Dh'fheumadh mi faighneachd dhem phiuthar dè bhliadhna a chaochail i. A bheil cuimhne agaibh oirre? Chan eil mòran, chan eil mòran. Bhiomaid a' dol a-null gun coimhead ach chan eil cuimhne agam, tuilleadh, chòrr de chuimhne agam oirre idir. Càit an robh iadsan a' fuireach? Bha iadsan a' fuireach an Rùn Deoghaidh. Teann oirbh? Bha iad mu mhìle bhuainn. Mu mhìle, bha. An cuala sibh naidheachdan riamh mu dheidhinn an t-seann fheadhainn? Ailean Mòr no Donnchadh Beag, cò na daoine a bha sin? Uill, tha cuimhne agam air m' athair a bhith ag innse mu dheidhinn athair, I'm stuck now. Chan eil mi gu bruidhinn sa Bheurla, a bheil? Well, Tha mi sàs. Chan eil, chan eil. Ach dìreach, robh seanchas sam bith aca? Well, abair mi mar seo e. Ailean Mòr. Bha m' athair ag innse dhomh gun robh chest. Ciste? Ciste. Agus bhiodh e a' gleidheadh a h-uile sìon. Pìosan de rhing, pìosan de wire, no sìon a gheibheadh e, chuireadh e sa chiste. Cha robh math do dhuine beannachd air sin. Tha cuimhne agam air sin, a bhith ag innse sin. Thig gun robh e car stingy, chan eil fhios agam. Dè am facal Gàidhlig a bhiodh agad air sin? Mì-chiotach? Nach e? Spìocach? No, tha faclan ann, tha. Tha. Dè mhìneachadh a bhiodh aig mì-chiotach? Mì-chiotach, isn't that kind of tight? Chan eil mi buileach cinnteach. Cha chreid mi nach e. No, an cuala sibh riamh cò thàinig a-mach às an t-seann dùthaich? Cuin a thàinig iad agus... Chan urrainn dhomh sin innse dhuibh. Chan urrainn. No, an cuala sibh naidheachd sam bith mu dheidhinn? Well, tha fhios agam gun tàinig iad a-nall às an t-seann dùthaich, tha mi a' smaoineachadh gun robh pàirt dhiubh a dh'fhuirich an Antigonish, feadhainn de na bràithrean a dh'fhuirich an Antigonish. Dè an teaghlach a bha sin? Chan eil fhios agam a-nis. Well, chan urrainn nach e bràithrean mo sheanmhair, mo sheanar. Bràithrean mo sheanar, no thig gur e bràithrean Ailein Mòr, thig gur, tha seans gur e bràithrean Ailein Mòr a bhiodh sin. Thàinig iad às an t-seann dùthaich. Tha cuimhne agam air m' athair ag innse gun robh iad a' togail clachan far na pàircean. Agus bha tarraing clach sna pàircean, fields. Agus bha e ag ràdh gur e sin an dòigh a chlìor iad na feirm. An toiseach. Nuair a thàinig iad. Nuair a thàinig iad an toiseach, 's e. Ach an tè a bha a' fuireach thall an seo, an t-àm air am biodh i a' tighinn dhachaigh a h-uile samhradh, bha i ag ràdh rium gu bheil leabhraichean aice-se aig an taigh sna States, agus nuair a rachadh i air ais gun robh i a' dol a choimhead, 's gun coimheadadh i suas cò às a thàinig iad. Agus nuair a bha sibh beag aig an taigh, a bheil cuimhne agaibh dè seòrsa obair a bh' ann, dè bha iad a' dèanamh? Bha m' athair ag iasgach. 'S e iasgair a bh' ann. Chaill e an t-sùil nuair a bha e 21, siud ceithir. Bha e ag gearradh shinglings agus thàinig tè dhiubh 's bhuail i san t-sùil e 's chaidh a thoirt dhan town, sìos gu Inverness, agus bha e aig àite aunt dhòmhsa, agus bha an dotair a' tighinn ga choimhead, 's dh'fheumadh e tuilleadh fada mun do chuir e gu Antigonish e, 's nuair a ràinig e Antigonish bha e tuilleadh anmoch, chaill e an t-sùil, cha robh aige ach aon sùil. Ach bhiodh e ag iasgach, sin a bhiodh e a' dèanamh. Well, bha crodh againn 's eich 's muc 's cearcan 's caoraich, coileach 's cearcan 's sin agad e. Ò, bha geatha agus gànradh againn cuideachd. Bha. Bha pond air cùl an t-sabhail 's bhiodh iad a' snàmh anns a' phond. 'S shìneadh iad ort, bha an gànradh crosta, dh'fheumadh tu watchadh nach rachadh e às do dhèidh. Is cò bha a' dèanamh an obair a bha sin? Cò bha a' coimhead às dèidh nam beathaichean? M' athair a bha a' coimhead às dèidh, aha. Agus ag iasgach cuideachd? Dè seòrsa, an robh bàta aige? Bha, bàta. Bàta, o, tha fhios nach robh e ro mhòr sna làithean sin ud. Ach tha cuimhne agam far am biodh iad ga toirt a-nuas, far am biodh iad ga tarraing a-nuas, bha làn creagan mòr, bha e uabhasach duilich, 's bha winch aca, 's bha uncail agam ag iasgach còmhla ris, 's bhiodh e fear dhiubh a' cur mu chois a' winch, 's bhiodh am fear eile a' feuchainn ris a' bhàta a thogail, gus an toireadh iad a-nuas. Uaireannan dh'fheumadh iad a dhol sìos aig 4 uairean sa mhadainn aig an tigeadh stoirm, airson am bàta a shàbhaladh. 'S dè seòrsa iasgach a bhiodh iad a' dèanamh? Dè? Giomaich, trosg, giomaich 's trosg. Herring, sgadan. Sgadan, agus Robh bradan ann, robh? Cha chreid mi gun robh. It's not awful, I can't. Mackerel? Rionnach. Rionnach. Sin agad e. Bhiodh iad ag iasgach. Bhiodh, bha e uabhasach math gu pickle a dhèanamh airson an iasg. 'S dhèanadh e pickle airson an rionnach. Agus bhiodh e againn fad a' gheamhraidh. 'S bhiodh trosg aca cuideachd, bhiodh iad ga thiormachadh a-mach air na stakes. 'S bhiodh sin againn. Robh iad ga shailleadh? Bha. Bha. Dè seòrsa? Well, bha m' athair math gu pickle a dhèanamh airson an rionnach, ach an trosg, bhiodh e dìreach air a thiormachadh is salann air a chur air. Agus 's e a dhèanadh an obair sin? 'S e, 's e. Aha. Bhiodh muc againn, mharbhadh iad a' mhuc. Bhiodh e a' dèanamh pickle airson a' mhuc. Bha e uabhasach math gus pickle a dhèanamh air a son. Bha mi a' feitheamh gus am faigheadh tu ionnsachadh bottom na pickle barrel. Agus bhiodh na hams cho math. Dè bhiodh iad a' cur ann? Ò, chan eil fhios agam ciamar a bhiodh e ga dhèanamh. Bhiodh salann coarse aige agus uisge, sin, ach cha chreid mi nach robh e a' goil an uisge, chan eil cuimhne agam a-nis ciamar a bhiodh e ga dhèanamh, ach bhiodh e uabhasach math. Robh e fhèin a' marbhadh na muice? Bha, o bha. Bha gràin agam air a' mhodh sin, nuair a bhiodh iad a' cur crìoch air a' mhuc. Bhiodh poit mhòr aca air an stòbh làn uisge teas. Bha mi a' cuimhneachadh air a' mhuc gu sgiath. Bha mi coma dha sin. Am biodh feadhainn eile ga chuideachadh? O, bhiodh cuideigin còmhla ris, bhiodh an uncles agam còmhla ris. Bhiodh. Tha fhios gun robh na coimhearsnaich pàirt gum biodh iad abhus còmhla ris ga chuideachadh cuideachd. Agus nuair a bhiodh e ag iasgach, an robh duine sam bith? Bha uncle agam a bhiodh còmhla ris. Cò bha sin? John Dan Rankin. Bha e a' fuireach mu mhìle bhuainn. Bràthair mo mhàthar a bh' ann. Bràthair mo mhàthar. Bhiodh iad a' dol a-mach aig 4 uairean sa mhadainn. Thigeadh iad an sin a-staigh 's bhiodh mo mhàthair no aunt agam 's bhiodh iad a' falbh le bucaid de lunch dha na h-iasgairean. Tha cuimhne agam nuair a bhiodh iad a' dol sìos a dh'ionnsaigh a' chladaich. Bha sinn pìosan fon chladach cuideachd, bha mi, aye, gun robh leth-mhìle no thig gun robh na barrachd sin. Bhiodh iad a' greasachd sìos, chan eil cuimhne agam dè bhiodh iad ach bhiodh rudeigin aca teth air an dèidh a bhruich dhaibh, 's ga thoirt sìos dhaibh. Agus dè dh'abradh iad ris an àite sin far an robh iad a' dol a-mach? Rùn Joey. 'S e, ach dè bha shìos an siud, robh air a' chladach, robh Bha àite airson na dìreach shanty bheag aca. Aha, shanty bheag. Robh ainmean Gàidhlig aca air na h-àiteachan air a' chladach? No, dè, An aon chladach a tha cuimhne agamsa, bha ainm Gàidhlig air, bhiodh iad ag ràdh Cladach a' Phoirt Bhàin. Bhiomaid a' gabhail rathad goirid, nuair a bhiomaid a' coiseachd dhan town, gu Inverness. Thigeadh tu a-nuas far an robh uncle agam a' fuireach, Dòmhnall MacCreang, agus thigeadh tu a-nuas, rachadh tu seachad air dà gheata, thigeadh tu a dh'ionnsaigh am fearann aigesan, 's bha sinn a' gabhail rathad sìos Crosaire a' Phoirt, bhiodh iad ag ràdh Crosaire a' Phoirt, am Port Bàn a bh' aca air. Ach chan eil cuimhne agam air an còrr dhe na cladaich, dè an t-ainm a bh' aca air. An robh eilean sam bith a-muigh an siud, a bheil? Uill, bha Margaree Island, bhiodh iad ga fhaicinn bhon àite againne. Tha cuimhne agam air seann spyglass a bh' againn aig an taigh, taigh an fheadhainn fhada, agus dìreach airson aon t-sùil, agus o, bha i uabhasach làidir, chitheadh iad na daoine a' dol dhan eaglais sa mhadainn Didòmhnaich leis an spyglass. An eaglais? Thall am Prince Edward Island. Aha. Tha cuimhne agam air m' athair a bhith ag innse, nuair a bhiodh an tìde clìor, gum faiceadh tu iad, chitheadh tu an t-eilean cho math sin. Is an robh daoine a' fuireach air Eilean Margaree? O, bha, bha seans gun robh Angus Y. MacLellan shìos an uair sin. Bho chionn, bha bliadhnaichean shìos an sin co-dhiù. Am faca sibhse riamh e? O, chunnaic, tha cuimhne agam air Angus Y fhaicinn, tha. Tha. Nach e a rinn an Innis Àigh? An e, nach e a rinn an t-òran? Ach, nach eil thu ceart, tha. Agus iomadach òran eile cuideachd. Tha mi cinnteach, tha mi cinnteach. Bha mac aige a' fuireach shìos aig a' chòrnair. Bha e a' fuireach ann an taigh beag shìos, nuair a thòisicheas tu air tighinn a-nuas na bancaichean. Cha robh, cha robh. Uill, bho chionn bliadhnaichean bha, bhiodh iad a' dèanamh òrain nuair a bhiodh an fhearg aca, gum biodh banais no rudeigin ann 's nach rachadh cuireadh a thoirt dhaibh, 's dhèanadh iad, bha iad glè mhath gu òrain. B' fheàrr leam gun robh cuimhne agam air na naidheachdan a bhiodh m' athair ag innse mu dheidhinn naidheachdan, feadhainn a dhèanadh òrain airson cuideigin a bha an fhearg air airson, thuige nach deachaidh cuireadh a thoirt dha gu banais no gu frolic no rudeigin a bha dol air adhart. Ghabhadh iad an fhearg 's dhèanadh iad òrain a bhiodh car, I mean, na h-òrain ro mhoch. Bheil cuimhne agaibh air gin sam bith de na h-òrain? Ò, chan eil. Ach cuimhne agam air aon naidheachd a bha iad ag innse mu dheidhinn Dòmhnallach a bha a' fuireach shuas an seo aig na bancaichean, bha iad mu leth-mhìle bhuainne, agus o, tha bliadhnaichean bho seo. Nuair a bha athair 's a mhàthair a' pòsadh, tha seans gun robh cuideigin, nach deachaidh cuireadh a thoirt dhaibh. Agus tha mi an January a phòs iad, tha sin 's gun robh i uabhasach reòite. Agus bha cuimhne agam air aon, dà shearbh an òran a bha, bha briosgaid nigheanach air an gearradh le bogsa snaoisean na caillich, pàigheadh an acair rabaid a thachdadh na daoine uaisle. Ò, bha ceathramh eile agam cuideachd, chan urrainn dhomh cuimhneachadh air an-dràsta. Chan urrainn dhomh cuimhneachadh air. Is cò rinn sin? Gu Dia, tha brath cò rinn e, chan eil cuimhne agamsa. Tha e an cuimhne bhon a chuala mi e. Tha. Agus a bheil cuimhne agaibh ciamar a bhiodh Oidhche Shamhna agus Nollaig aig nuair a bha sibh beag? A bheil cuimhne agaibh air Oidhche Shamhna? Chan eil uabhasach cuimhne agam oirre. Ach gum biodh fuarag againn, tha fhios agam air sin, bhiodh iad a' dèanamh fuarag. Bhiodh iad, uill, thigeadh crowd a-staigh, thigeadh gu rachamaid a choimhead air cuideigin, àite air choreigin airson cèilidh, 's dhèanadh iad bobhla de fuarag, 's chuireadh iad is fàinne san fhuarag. Ge b' e cò bha dol a dhèanamh fàinne an toiseach, bha dol a phòsadh an toiseach, an e siud a bh' ann? Chan eil mòran de chuimhne agam air, even air na Nollaig, chan eil. Cha robh mi ach 5 bliadhna nuair a chaochail mo mhàthair. Agus chaochail i ann an December, 19 latha de December. So tha mi car coma dhen Nollaig a-nis. Chan eil mòran, cha robh mòran de dh'airgead againn co-dhiù airson a bhith a' ceannach rudan. Thuig, bhiodh cuideigin, cousins againn air falbh a chuireadh rudeigin gad ionnsachadh. Bha mi lucky nam faighinn dews, oranges no rudeigin airson na Nollaig. Am b' àbhaist craobh Nollaig a bhith aig na daoine aig an àm? Cha robh, ach chan eil cuimhne agamsa. Aig an taigh, ach tha cuimhne agam air, bha aunt agam, agus bha i bliadhna anns New York, agus nuair a thàinig i dhachaigh bhiodh craobh aice a h-uile Nollaig sa front room, bha, 's bhiodh i glè mhoch, cha robh solais ann an uair sin ach bha decorations aice, is gun tug i dhachaigh iad nuair a thàinig i dhachaigh, 's bhiodh i gan cur air a' chraobh. Bhiodh i glè mhoch. Ach cha bhiodh craobh againn aig an taigh. A' chiad chraobh a bh' againn aig an taigh nuair a thàinig sinn a-nuas, dh'ionnsaigh na bancaichean ann an 1949. Bha craobh againn an uair sin. Chaidh m' athair dhan choille 's mi fhìn 's e fhèin. Tha cuimhne agam a' chiad chraobh a chunnaic sinn, thuirt e, "Thèid agad craobh mhoch an siud," 's bha mise a' coimhead oirre 's thuirt mi, "Cha toil leam idir i." So thòisich sinn air coiseachd, choisich sinn, choisich sinn. Chì mi craobh eile, chì mi craobh eile. Deireadh a h-uile sìon a bh' ann, thill sinn sa chiad chraobh a chunnaic esan, 's i an tè a fhuair sinn, 's bha i uabhasach mhoch. Sin a' chiad chraobh a bh' againn aig an taigh. No am biodh iad a' dol dhan aifreann? Ò, bhiodh, bhiodh. Bhiodh muid a' dol ann leis a' wagon agus a' dol dhachaigh. 'S e astar a bha sin, an e? 8 mìle. 8 mìle. No, Oidhche na Bliadhn' Ùire, a bheil cuimhne agaibh air sin, robh? Tha cuimhne agam nuair a bha mi a' dol mun cuairt shuas na taighean, bhiodh iad a' dol a dh'fhaighinn mo phàigheadh iad a-staigh dhan taigh. Aha. Cò bhiodh a' dèanamh sin? Tha cuimhne agam air gun rachamaid a-null gu àite Mhìcheil Aonghais Mhòir, agus rachamaid an sin gu àite uncail agam, John Dan MacCreang. Agus bhiodh maide aca agus bhiodh iad a' dol mun cuairt air. An do chuala tu riamh iad a' dèanamh siud? Bhiodh iad a' sgrìobadh a' mhaide an sin agus a' bualadh an taigh, is a' sgrìobadh a' mhaide is a' bualadh an taigh, gus am faigheadh iad a dh'ionnsaigh an dorais. 'S dh'fheumadh iad sin duan a ghràdh, am faigheadh iad a-staigh. Bheil an duan aca? Ò, chan eil ach aon fhear dhiubh a tha cuimhne agam air. Ciamar a tha sin a' dol? Ciamar a tha e? Ciamar a tha e a' dol? Oidhche Challainn, Challainn chruaidh, thàinig mise lem bhuaim gu reic, bhuail am bodach orm gu cruaidh, gum bristeadh e mo cheann ri cloich. Thuirt an tè a b' fheàrr na an t-òr, gum bu chòir mo leigeil a-staigh, airson an aon nì a tha bhuam, gu bheil sin suarach a-nochd. 'S leigeadh iad a-staigh sinn. Aha. Agus cò aig a chuala sibh an toiseach sin? An uncail agam, John Dan. Bha e aig m' athair cuideachd, ach bha duan eile aca, chan eil cuimhne agam-sa orra. Chan eil fhios agam ciamar a chùm mi cuimhne air an fhear ud. Thig e nach eil na faclan agam ceart, ach cha b' e nach eil. Chuala mi duan a bha cinnteach thàinig às a seo. Is mise Donnchadh Bàn, is tha mi gaolach air an druim, rudeigin coltach ri sin. Ach chan eil cuimhne agam dìreach a-nis. Ò, sin tuilleadh 's dona. Is mise Donnchadh Bàn, tha mi gaolach air an druim. Ach chan eil cuimhne agam air a' chòrr. Ò, tha fhios gun robh tuilleadh dhiubh bu chòir cuimhne a bhith agam fhìn orra. Tha gu bheil cuimhne aig an tè seo thall air feadhainn cuideachd. Feumaidh mi faighneachd dhi. Agus an cuala sibh bruidhinn riamh air na Faoillich? Chuala. Is bha rann aig feadhainn mu dheidhinn sin. Bha aig m' athair. Ach chan eil mi cinnteach a bheil e agamsa ceart a-nis. 'S iomadh uair a bhithinn a' feuchainn ri chur ri chèile. Tha mi gu bhith diofar aig a h-uile duine. Bidh iad ga chur sa phàipear. Chì thu sa phàipear air a chur, ach chan eil fhios agam, a h-uile triop a chì thu e, tha e diofar ris. Uill, tha cuimhne agamsa, bha mi às Faoillich, 15 Gearran, seachdain sguabadh, feadan, bha trì, rudeigin mu dheidhinn feadan, òisgean, robh rudeigin mu dheidhinn òisgean. Bhiodh m' athair ag ràdh, trì làithean an cailleachan suas a' bhodaich, bhiodh e siud aige air an deireadh aige. Ach chan urrainn dhomh cumail, mo chuimhne a chumail air ceart. Tha e beagan diofraichte aig a h-uile. Tha e diofar aige, ach bu chòir dha bhith air a ghràin an aon dòigh. Shaoilinn gum bu chòir. Ma bha e air a dhèanamh mar a bha e supposed a bhith air a ghràin, bu chòir dha bhith air a chumail mar sin. Tha fhios nam biodh Dan Angus Wye beò gum faigheadh duine a-mach bhuaithe. No, an cuala sibh riamh nuair a bha a' chlann beag, an robh rudan aca a chanadh iad ris a' chloinn, an robh duanagan, no òrain beaga aca, no tàladh, lullaby anns a' Ghàidhlig? Chan eil cuimhne agam. Chan eil. Tha fhios gum bu chòir dhomh cuimhne a bhith agam air pàirt dhiubh, ach bha mi de dh'ùine gun a bhith a' bruidhinn Gàidhlig agus. Agus ceist eile a bh' agam, càit an robh an sgoil? Rubha an t-Seabhaigh. Robh? Bha i mu mhìle bhon àite san robh sinne a' fuireach. Cò mheud sgoilear a bh' innte? Ò, dhìochuimhnich, chan eil cuimhne agam a-nis cò mheud a bhiodh ann, ach tha cuimhne agam air fear na bun-sgoile, Vincent McCarthy an t-ainm a bh' air, bha e à Lower River Inhabitants. So bha e uabhasach laghach. Chan eil fada bhon a chaochail e, cha chreid mi gu bheil ach mu dhà bhliadhna bhon a chaochail e. Is bha Lawrence Cameron a' cumail sgoil shuas an siud cuideachd, bho na bliadhnaichean a tha cuimhne agam is chan eil cuimhne agam orra ach dìreach gu bheil car de beagan de chuimhne agam gun robh iadsan a' cumail sgoil. Bhiodh bana-sgoilearan Boireannaich cuideachd a' cumail sgoil. Robh Gàidhlig sam bith sa sgoil? Och, bha, och, bha poidhle de Ghàidhlig. Anns an sgoil? Och, bha. Ach chan eil mi cinnteach gun robh iad ga h-ionnsachadh dhaibh, ach bha iad aca air tàilleabh gun robh Gàidhlig aca aig an taigh. Ach an do dh'ionnsaich sibh fhèin Gàidhlig sa sgoil? Ò, cha do dh'ionnsaich, bha i agamsa mun do dh'fhàg mi mo dhachaigh riamh. 'S i a' chiad chànan a dh'ionnsaich mise, Gàidhlig. Ach an robh iad a' teagasg Gàidhlig anns an sgoil? An robh iad a' teagasg Gàidhlig anns an sgoil? Cha robh, cha robh. Cha robh, cha robh. An do dh'ionnsaich sibh Gàidhlig sam bith anns an sgoil? Robh òrain no? Ah, cha chreid mi gun do dh'ionnsaich. Uill, cha b' e nach robh i agam cho math co-dhiù 's nach robh reusan agam air a h-ionnsachadh sa sgoil. Bhiomaid a' gabhail òrain Ghàidhlig, bha m' athair math air òrain Ghàidhlig a ghabhail. Chan eil cuimhne agam orra an-diugh. Robh Beurla agaibh aig an taigh? Ò, bha. Dè chànan a bha sibh a' bruidhinn anns an taigh? Gàidhlig. Agus ciamar a dh'ionnsaich sibh Beurla? Tha mi cinnteach gun robh mi air tàilleabh a bhith a' dol dhan sgoil. So, thuige nach b' urrainn dhomh Beurla a bhruidhinn nuair a chaidh mi dhan sgoil, chan eil cuimhne agam. A bheil cuimhne agaibh air a' chiad latha? Chan eil. No air an dàrna latha? Chan eil. Chan eil. No, Dè a' chiad chuimhne a th' agaibh nuair a bha sibh beag, beag bìodach? Dè a' chuimhne as fhaide? Uill, tha agam air cuimhneachadh air an oidhche a chaochail mo mhàthair. Aha. Tha cuimhne agam oirre nuair a bha i tinn, mu dhà sheachdain mun do chaochail i. Agus tha cuimhne agam air an oidhche a chaochail i. Agus tha cuimhne agam, bha m' athair gam rocadh sa rocking chair, 's bha mise a' faighneachd dheth cò tha a' dol a dh'fhuireach a-staigh còmhla rinne, nuair a thèid thusa a-nis dhan town. Bha sinn 8 mìle bhon town. Tha cuimhne agam nuair a thàinig an undertaker a-nuas, ach chan eil cuimhne agam air pioc dhen aire. Beagan dhen bhò a chaidh a thìodhlacadh. Tha cuimhne agam air beagan dhe sin. Ach chan eil cuimhne agam air a' chòrr. Chan eil. Stop for a minute, I think. Sure. Chan eil. Uill, tha cuimhne agam air m' athair a bhith, am fear a bha a' fuireach còmhla rinn, bha mi ag innse dhut, bha e dona gus a bhith a' dol dhan town, 's bha athair, 's e crioplach a bh' ann, bha sàil àrd air tè de na brògan aige, chan eil fhios agam ciamar a bha an nighean no ciamar a rugadh e mar siud no dè. Ach bha e uabhasach math gus, 's e a bhiodh a' dèanamh an obair air an fhearann, a bha crodh aca, 's 's e esan a bhiodh a' bleoghann a' chruidh, leigeil a' chruidh. Ach bha bhùth aca gus an reic, 's chaidh an gille dhan town leis a' bhùth, 's bha e fad seachdain gun tighinn dhachaigh. Ach bha m' athair an dèidh an crodh a leigeil aig an taigh, agus bha strainadh a' bhainne, agus thuirt e rium, 's cha chreid mi nach tèid mi a-null gu bhith a' dèiligeadh Dan, ach ciamar a tha an t-seann fhear, 's an t-seann tè faighinn air adhart, chum tha iad leotha fhèin. Choimhead e a-mach air an uinneag, 's thuirt e, "Ò, cha chreid mi gun tèid mi a-null a-nochd," thuirt e, "tha mi a' faicinn solas shìos aig an fheansa loidhne." 'S nuair a choimhead mise a-mach air an uinneag, chunnaic mi rud cruinn cosúil ri cuibhle, agus bha diùr solais dom chuairt air a' chuibhle. Ach cha do dh'fhuirich e ach dìreach tacan beag 's cha robh sgeul air. So thuirt e, "Chan eil ann gu bheil rudeigin ceàrr thall, chan fhaod e a dhol a-null a-nochd." Sa mhadainn a-màireach chaidh e a-null, 's nuair a chaidh e a-staigh, bha seann fhear 's dà shùil dhubh aige. Agus thuirt m' athair ris, "Eachann," thuirt e, "dè dh'èirich dhuibh?" Agus, "Ò, tarbh mòr, tarbh mòr," thuirt an seann fhear. Agus bha an t-seann tè, bha i na tinn 's bha i sa leabaidh shìos sa front room. "Ò, 's e," thuirt ise, "biadh gun phutan." Agus thuirt m' athair, "Dè dh'èirich dhut?" "Ò," thuirt e, "dh'fhaighnich mise dheth càit a bheil an t-airgead airson a' bhùth a chreic. Agus thuirt e rud a rinn e rium. Thuirt e, bhreab e mi, 's bha clach mhòr aca fon stove, ò, is gun robh i cho leathann siud, 's bha i cho tiugh siud fon stove sa chidsin, fear na seann stoves a bh' aca sna làithean ud. Agus thuirt e, bhreab e mi gus an do bhuail mi a' chlach. Agus thuirt e, an coltas a th' orm an-diugh." Thuirt e, "Cha b' e a' chiad triop a dh'fheuch e orm e, ach," thuirt e, "bha mi smart gu leòr an uair sin gus mi fhìn an aire a thoirt dhomh fhìn, ach," thuirt e, "tha mi a' fàs sean 's gliogach 's tha e furasta dha rudan a dhèanamh rium an-diugh." 'S bha triop eile a bha mi a' cuimhneachadh, bha m' athair ag innse, bha cuideigin shuas am Mabou Coal Mines, no McKinnon's Brook, bha glèidheil hack, 's bha iad airson m' athair a dhol Crossing Cape a dh'iarraidh an t-sagairt. Agus chaidh m' athair Crossing Cape air muin eich. So nuair a ràinig iad an Cape, bha sin gur e Mabou, gur e Father McMaster mac a' mhaighstir a bh' ann, agus thug iad leotha a' wagon aig an sagart. So bha an uair ud an dùthaich cho dubh ris an dòbhlas san oidhche, agus thòisich an t-each a' bhàrr, chan eil fhios agam dè 's e each no bhàrr a bh' aca, ach thòisich am beathach air bogadh, agus cha robh e airson a dhol air adhart. Agus an uair sin, cha robh math dhan an sagart bruidhinn, nuair a bha a' chomain aca, agus chuir e a-null mo làmh 's thug e a' chuip às a' socket, agus chaidh e sìos air an talamh, 's chaidh e mun cuairt air a' wagon leis a' chuip, 's chaidh e a-staigh 's chuir e a chuip air ais, 's ghabh iad pìos eile, 's rachadh iad mìle no dhà, 's thòisich an t-each air an aon rud, dhèanadh an sagart an aon rud a-rithist. So ràinig iad an taigh far an robh seann fhear tinn, 's chaidh an sagart a-staigh, 's chaidh m' athair a-staigh cheann leat an t-each a-mach. Agus thug e dha comain is èisteachd agus ola na bàis, agus chaidh tì a dhèanamh dhaibh. 'S nuair a ghabh iad sin, thuirt an sagart ri m' athair, a bheil fhios agad carson a bha an t-each, nach robh toil aige cumail air? 'S thuirt m' athair, chan eil fhios agam. Uill, thuirt e, 's e an deamhan a bha sin a' feuchainn ris ar tilleadh, gus nach fheumamaid ionnsachadh an duine mun tigeadh am bàs air. So chaidh iad air ais gu Màbu, 's nuair a ràinig iad Màbu, bha m' athair a' dol a thighinn air ais, bha e mu 3 uairean sa mhadainn an uair sin. Agus thuirt an sagart ris, 's fheàrr dhut fuireach an seo a-nochd. Agus gabh mo leisgeul, thuirt m' athair, o, chan eil math dhomh, feumaidh mi dhol dhachaigh. Agus thuirt an sagart, uill, b' fheàrr leam nam fuiricheadh tu, 's thuirt e, o, tha mi a' dol dhachaigh. So thuirt e, uill, tha, 's thug e dha botal beag de dh'uisge coisrigte. 'S thuirt e, cuir ort do chrois mu fo. Agus thug m' athair leis an t-uisge coisrigte 's ghabh e, 's fhuair e dhachaigh all right. So, chan eil fhios agam ciamar a bha sin, 's gun robh bòcain ann. Seans gun robh. Bha, ann an Antigonish, bha bòcan ann an Cnoc Beach. An cuala sibh Beach Hill? B' àbhaist dhaibh bhith a' cantainn gun robh bòcan Cnoc Beach, gun robh, agus 's e sagart a chuir crìoch air. Ach fhuair an sagart tàir eagalach air an oidhche a bha seo. Bha e a' dol a-mach air each bàis agus bha an deamhan no ge bith dè an rud a bh' ann. Ach co-dhiù, chuir an sagart crìoch air an rud, air a' bhòcan a bh' ann. Ach b' àbhaist dhaibh bhith a' bruidhinn air bòcan Chnoc Beach. Beach Hill Ghost. Aha. Tha cuimhne agam air rud a leugh agam sa chasgaid naidheachd mu dheidhinn Antigonish far an robh seann taigh mòr, 's e car de mhansion àite air choreigin a bh' ann, 's bhiodh iad a' faicinn bòcain san àite, agus bha crowd de dhaoine òg còmhla, cha chreid cò bha iad a' ràdh, bha iad còmhla feasgar a bha seo 's bha iad a' bruidhinn air an taigh a bha seo 's gun robh bòcain ann. Agus, o, bha fear dhiubh, o, cha rachainn-sa, no ma dh'fhuirich an taigh ud airson 1,000 dollar, 's fear eile, o, cha rachainn-sa ann nas motha. Bha fear dhiubh, shuidh e suas, thuirt e, thèid mise ann, thuirt e, thèid mise a-null, 's fuirich mi ann, a, dè thusa a-null, sure, thèid mi ann, thuirt esan, 's thòisich iad air car gràin magadh air nach robh iad a' dol ann. So thuirt e gun robh. So bha German Shepherd, cù aig a' German Shepherd. So fhuair e sleeping bags, fhuair e leabhar, agus bha lantern aige, 's ghabh e fhèin 's an cù, 's chaidh an crowd còmhla ris a dh'ionnsaigh an taigh le cars, agus thug esan, bha car aigesan, 's chaidh e a-staigh dhan taigh, 's thug e leis an lantern, 's dh'fhàg iad uile, 's chaidh iad dhachaigh. So bha iad aig taigh air choreigin, 's bha iad uile a' bruidhinn mu dheidhinn an nerve a bh' aig an fhear seo a dhol a dh'fhuireach san taigh. Ach co-dhiù, chaidh am fear a chadal, 's chaidh e sa sleeping bags, chuir e lantern air stand air choreigin, 's thug e leis an leabhar 's bha e a' leughadh an leabhar. Thòisich an lantern air dol sìos. Chuireadh e suas an lantern, 's rachadh an lantern sìos a-rithist. Thòisich an lantern mu dheireadh thall, 's chaidh e às. Nuair a chaidh an lantern às, chuala e fuaim eagalach, coltach ri pillar. So leum e às a sleeping bags, sìos an staidhre a chaidh e, 's thog e ris, bha iadsan a' coimhead, 's thuirt iad, càit an càr a' tighinn a-nuas an driveways? Cò thàinig a-staigh ach am fear seo, 's bha e cho bàn ris an lambad. Nuair a gun robh e a' dol a dh'fhuireach san taigh, thòisich e ag innse dhaibh mar a dh'èirich dha, cha robh sgeul air a' chù. Nuair a chaidh e air ais sa mhadainn a bha-ne-mhàireach a dh'fhaighinn a' chù, bha an cù marbh. Bha siud sa chasgaid. So, an urrainn nach e an fhìrinn a bh' ann? Chan innseadh iad breugan an Antigonish, an innis? Chan innseadh. Ach, well, bha bòcain ann, bha spiorad ann cuideachd, agus an cuala sibh riamh am facal buidseach? Chuala, chuala. Cha leigeadh m' athair leinn guth gràin san oidhche, no even sa latha, nam faiceadh tu crodh sa phàirc, dh'abair tu, "Ò, coimhead cho crodh, nach eil iad brèagha, Dia gam beannachadh," fear a rinn. Dia gam beannachadh. No faigheadh cuideigin còta ùr, 's chuireadh iad air e, 's dh'abradh iad, "Ò, tha e cho slick 's an cloc," agus Dia gam beannachadh. Dh'fhàs sinne cho eòlach air siud a ghràin. No faigheadh cuideigin càr ùr, Dia gam beannachadh. Aha, chionn bha e a' dèanamh a-mach gun rachadh agad air do shùil a chur ann. Droch shùil. Tha cuimhne agam air fear a bha mi eòlach air a bha each òg aige, agus bha an t-each, bha sin brèagha, 's bha a h-uile duine airson an t-each a cheannach, 's cha reiceadh e an t-each ri duine, dh'fhàs an t-each tinn, 's dh'fhàg e sin, dèanamh ris, 's chaochail e, stiff e. Bha iad a' dèanamh a-mach gur e an t-sùil dhona a chaidh a chur san each. An cuala sibh riamh am facal gonag? Gonag. Sin coltach ri droch shùil. Ò. Chaidh a ghonag. Chaidh a ghortachadh. Aha. Agus bha iad ag ràdh gun robh bana-bhuidsichean ann. Ò, bha, buidseach, buidseach, tha cuimhne agam. Bheireadh iad air an ainm nach cuireadh iad buidseach ort. Agus rud eile a bha coltach ri sin, giseagan. Giseagan. Chuala sibh? Uill, bha, uill, nach e giseagan rudeigin nach gabh creidsinn. 'S e. Ach tha cuimhne agam air fear a bha a' falbh còmhla ri nighean, ach 's e an naidheachd a bha seo a chaidh innse dhomh, agus bha esan, bha ise tinn, an nighean aige, girlfriend aig an fhear seo. 'S bha e a' dannsa do bhith shuas sna coal mines, an oidhche a bha seo, agus bha ise a' dèanamh a-mach gun robh tè choreigin eile, bha a shùil aigesan oirre, agus thuirt esan gu aonach dhan girlfriend, "A bheil thu a' dol a thighinn a dh'ionnsaigh an dannsa còmhla rium a-nochd?" 'S thuirt esan, thuirt ise, "Chan eil." Agus thuirt i, "Na tig thusa ann nas motha." Agus thuirt i, "Ma thèid thu ann, dèan cinnteach nach danns thu còmhla ris an tè eile seo." So chaidh esan dhan dannsa co-dhiù, agus bha an nighean eile, bha ise a' dèanamh a-mach a bha meas aige oirre ann, so thòisich e air dannsa còmhla ris an tè eile. 'S nuair a bha e a' dol dhachaigh bhon dannsa, thachair e air an spiorad aig an nighean, an girlfriend aige, agus cha mhòr nach do chuir i crìoch air. 'S e an fhìrinn a bha siud cuideachd. Aha. So, tha thusa an aire a-nis nach bi do shùil agad. Nach bi do shùil agad air dà nighean aig an aon àm. A bheil thu gam thuigsinn? A' chuid as motha, chan eil. Innsidh mi dhut nuair a bhios sinn rèidh. Chan eil a h-uile rud. Agus rud eile a bh' aca, manag. Chuala sibh? Ach, ò. Sin, solais. Sin na solais, gum biodh iad a' faicinn. Ò, bhiodh solais. No, taibhsearachd. Chuala sibh am facal sin, taibhsearachd? Thuigeadh gun do chuala, ach gun robh mi deònach mo chuimhne a chall. No, tàsg. Ach cha b' e nach eil cuimhne agam air tàsg. Ach cha b' e. Bhiodh uncle agam a' faicinn solais, far an robh esan a' fuireach. Tha cuimhne agam air, ach cha b' e nach robh mi ag innse naidheachd dhàsan, bha oidhche a' visitadh, bha mi a' creidsinn gun robh e mu leth-mhìle bhon àite aige fhèin. 'S dh'fheumadh e a dhol across am port a bha mi ag innse dhut gus a dhol dhachaigh. 'S e cousins a bha san fheadhainn a bha a' visitadh, àite John Y. Beaton. Agus nuair a bha e a' falbh, bha oidhche, cha robh aon phioc de shoirbheas ann, 's bha lantern aige. Agus nuair a dh'fhàg e an taigh bha trì no ceithir de shabhail bheaga, sabhail bheaga, car am measg a chèile, agus bha e a' dol seachad air an àite sin 's chaidh lantern às. Ann am b' urrainn dha thuigsinn carson a chaidh lantern às, cha robh soirbheas ann. So chaidh e air ais a-steach dhan taigh 's, ò, bha e duilich, gan dèanamh, feuchainn ri dhèanamh a-mach ciamar a chaidh an solas às. 'S gun soirbheas ann. So las iad na lanterns, dh'fhalbh e a-rithist. Bha e a' dol across an aon, mun cuairt air an aon àite, 's chaidh lantern às a-rithist. So chaidh e air ais an dàrna trip. So an trip sin nuair a chaidh e air ais, bha am boireannach, thuirt i ris, 's fheàrr dhut fuireach a-nochd. Agus thuirt esan, "Ò, chan urrainn dhomh fuireach a-nochd, feumaidh mi dhol dhachaigh." Bha e a' dol a dh'iasgach sa mhadainn. So thuirt i ris, "Uill, thoir leat beagan de dh'uisge-coisrigte." So thug i dha botal beag de dh'uisge-coisrigte, thuirt i ris, "Cuir ort an t-uisge-coisrigte mu falbh." So chuir e, las iad an solas a-rithist, 's dh'fhalbh e 's dh'fhuirich an lantern laiste. Chaidh e dhachaigh. Ach bhiodh e a' faicinn solas a' tighinn a-nuas a' phàirc, 's bhiodh e a' dol suas air an taobh aigesan. Tha cuimhne agam air oidhche dh'inns e, bha e a-mach mun cuairt, 's chunnaic e solas a' tighinn, 's chaidh e a-staigh dhan taigh, 's thuirt e gun do ghabh e beagan de dh'eagal. Ge b' e dè an aois a bha sin, ach a' faighinn na h-Americans air an tiodhlacadh shuas an siud. Chaidh a bhàthadh shuas am Màbu, agus chaidh luath, ashes. Seadh, an luath aige. Air a thiodhlacadh shuas an raon tiodhlacaidh. Dìreach os cionn àite a cheannaich na h-Americans, àite an uncail agam, sin far a bheil e air a thiodhlacadh. Ach chan e siud an dòigh a thàinig iad, thàinig iad an rathad eile, nuair a thàinig iad leis an luath, ge b' e carson a bha iad a' faicinn solais, siud, chan eil fhios agamsa. Uaireannan, thigeadh rudeigin dona, thachradh rudeigin, no rud a choreigin. Bhiodh iad ag innse gun robh iad a' faicinn fear shuas aig ceann rathad a' chip shuas, dìreach shuas an seo, gun robh e na shìneadh air an rathad mhòr, sùit ghlas air. Chan fhaca mise duine. Bha iad ag ràdh an samhradh sa chaidh gum faca cloinn thall an seo, cuideigin na seasamh, sìth no rudeigin air a chur thairis air. Ghabh iad beagan de dh'eagal. Bha iad ag èigheach, "Ò, coimhead air a' bhòcan shìos an siud." Tha fhios gu bheil iad ann fhathast, ach gu bheil a h-uile duine cho busy 's chan eil ùine aca air a faicinn. Chan eil iad a' smaoineachadh gur e cuideigin eile a th' ann. Agus ceist eile agam, mu dheidhinn cò na sagairt a bh' ann nuair a bha sibh a' fàs suas, a bheil cuimhne agaibh cò, bhiodh an seann fheadhainn a' bruidhinn air na sagairt a b' àbhaist a bhith ann? Ò, bha, bhiodh iad a' bruidhinn air sagart Dòmhnallach a bha an Inverness, bha iad cho crosta ris an dòlas. Bha Maighstir Coinneach, is Maighstir, tha tusa a-nis, Maighstir Coinneach, Father Kenneth MacDonald. Bha bràthair aige. Chan urrainn dhomh cuimhneachadh air an ainm aige, ach bha, ò, bha e crosta dìreach gu bhith uile. Bhiodh iad a' toirt, nam biodh nighean, nam biodh cnapach aice, theireadh iad oirre suidhe ann an sèithear shuas aig an altair, fad na h-Aifrinn, agus an sagart ag èirigh air dèanamh searmain mu deidhinn. Cha chuireadh iad suas ris an siud an-dràsta. Carson a bha i na suidhe an sin, gun do rinn i? Uill, bhon a bha cnapach aice 's gun i pòsta. Ò, seadh, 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 seadh. Bhiodh iad a' dèanamh an uair. Ò, bha. Ach bha sagart eile ann agus chuala mi pàirt de naidheachdan mu dheidhinn sagart a rinn leigheas. Ò, bha. Father Archie MacLellan, leigheas e mi fhìn nuair a bha mi 16 bliadhna. Ciamar a bha sin? 13 bliadhna. Bha nervous breakdown orm. Agus bha coltach ris gun robh sùgh air do ghuailnean, agus bha cloud, I don't know how you say cloud. Neul, neul. All right. Agus cha ghabhadh feadhainn fodha. Agus bha m' athair, cha robh toil agam air, bha toil agam air fuireach na shuidhe orm fad na h-ùine. Agus cha robh mi ag ithe 's bha mi a' fàs tana 's bha mi a' fàs grànda. Ach co-dhiù, chaidh an aunt agam sìos, chaidh air Father Archie MacLellan, 's dh'innis i dha mu dheidhinn. Chan eil mi a' creidsinn gun robh i a' coiseachd a-nuas an rathad nuair a thòisich mi air fàs nas fheàrr. Agus nuair a bha mi nas òige, leigheas Maighstir Mac a' Mhaighstir mi, am fear a bha am Màbu, leigheas esan mi nuair a bha mi òg, bha mi tinn glè thric cuideachd an uair sin. So, an robh Maighstir Alasdair mun cuairt an seo? Maighstir, chuala mi air Maighstir Alasdair, sin agad an Dòmhnallach, Maighstir Coinneach is Maighstir Alasdair, 's e. Bhiodh e ag èirigh air trod còmhla ris na. Agus chuala mi cuideachd mu dheidhinn Father McGuinness a chaidh a bhristeadh. Chan eil fhios agam dè rinn e, no dè thachair, ach bha e na shagart ach rinn e rudeigin agus, ach chan eil mòran fios agam mu dheidhinn. Chan eil mi uabhasach eòlach air, ach gun cuala mi naidheachdan mu dheidhinn. 'S ann ann an Inverness a bha e, sin a chuala mi. Chan eil cuimhne agam air Father McGuinness a bhith seo, an uair nach robh e mo chomhair, mar a robh mise sean gu leòr gus cuimhne a bhith agam air. Agus, o, bha iad ag ràdh gun robh cumhachd aige, gun robh power aige. O, well. Bha e eagalach. Sin a chuala mise. Aha, well, tha cuimhne agam-sa air, bhiodh m' athair, 's iomadh uair a bhiodh feadhainn a' damanadh na sagairt, agus bhiodh m' athair ag ràdh nach bu chòir dhaibh a bhith chiontach, chaidh an ordainadh, gun d' fhuair iad holy orders, agus gun robh, ciamar a thuirt thu, power? Cumhachd. Aha. Ach gun rachadh aca air rud sam bith a dhèanamh a bha toil aca. Sin, chuala mi naidheachdan den t-seòrsa sin. Agus dh'fhàs sinne suas, bha respect uabhasach againn dha na sagairt bho chionn bliadhnaichean. Ach tha iad car a' tòiseachadh air dol troimhe. Nach e troimhe am fear thu? Tha iad a' dol ceàrr, tha sin sa. Dia gan cuideachadh co-dhiù. 'S toil leam na seann naidheachdan. 'S toil. 'S toil. Cha bhi mi a' bruidhinn mòran air na rudan a tha a' tachairt an-diugh. Ach, Are you ready? Yep, on. Mu dheidhinn cluich chairtean. Bha taigh shuas an Rùn Dheaghaidh, bhiodh iad a' cluich chairtean, agus bha iad uabhasach gus a bhith trod a' cluich na cairtean, bha iad uabhasach, uabhasach serious. Ciamar a bheir thu sin? Ach co-dhiù, bhiodh an t-seann tè, cha bhiodh ise a' cluich idir, ach bhiodh sianar dhiubh aig a' bhòrd 's iad a' cluich. Uaireannan ghabhadh iad a dhearg 's a bh' ann nach robh iad a' tòiseachadh leis na dòrn. So thàinig an t-seann tè a-staigh an oidhche a bha seo, bha iad a' trod aig a' bhòrd, 's iad a' fàs cuimseach mosach 's chaidh i a-staigh 's chunnaic i hoof. That's something I can't remember. I'd have to think about it. Bròg eich, no cas eich. Well, tha sin sa hoof. Chan eil cuimhne agam. Ach co-dhiù, thug i leatha na cairtean agus thuirt i, cha bhi geama chairtean eile air a chluich a-staigh san taigh seo, 's chaidh i a-null 's thilg i iad san stòbh. So bha ise a' dèanamh a-mach gur e fear mòr a bha sin a-staigh san taigh. Ach bhiodh iad ag ràdh gum biodh e a' leantainn na cairtean a bhiodh feadhainn, tha mi call, faic thu sin a-rithist. Tìteadh. Well, rinn ise a-mach gur e sin a bh' ann, so chuir i crìoch air na cairtean co-dhiù. Chan eil cuimhne agam air. Bheil cuimhne agad air a' chòrr naidheachdan a bha mi ag innse dhut? Bha mi ag innse dhut mu dheidhinn nuair a bha sinn a' fuireach an Rùn Dheaghaidh 's bhiodh m' athair a' cluinntinn fuaim coiseachd a' tighinn a-nuas an staidhre. Agus bhiodh e ga bhadraigeadh gum biodh e a' cluinntinn an fhuaim, bha seo an dèidh mo mhàthar eug. Agus thuirt e gun robh a h-uile sìon tuite gus aon oidhche, bha mise nam shuidhe san uchd aige, agus thuirt mise ris, cò thàinig a-nuas an staidhre? Uill, nuair a chuala e gun robh mise ga chluinntinn, thuirt e, sin 's gu bheil cuideigin ann. Ach cha do thuig sinn dìreach carson, ach cheannaich American san taigh againn, 's bhiodh crowd de strainsearan suas is sìos an staidhre a' ruith, 's bha sinn a' dèanamh a-mach gur e sin a bu choireach sinn a bhith a' cluinntinn an fhuaim sin. So, a bheil cuimhne agad fhèin air uair sam bith a bha, am bi thu, am faca tu sin thu fhèin riamh? Chan fhaca tu, chan fhaca tu bòcan an sin riamh. Uill, Oidhche Shamhna, bha mi san taigh agam, agus thàinig triùir bhòcan a-staigh. Ò, an tàinig? Seo duine de na bòcan. Bha iad airson brus. Yeah, bha iad a' coimhead airson grog, no stuth. Ò, an robh? Bha, agus fhuair iad e. An robh crosta riutha? Esan agus dithis eile. An robh fear seo còmhla ris? Cha robh, cha robh. Cha robh. Cha robh. Oidhche Shamhna, there was a song, Oidhche Shamhna 's mi nam àonar, smaoinich mi gun dèanainn òran. 'S tròig gu rìgh nach mi bha còir. How did it go? Oidhche Shamhna 's mi nam àonar, smaoinich mi gun dèanainn òran. Tròig gu rìgh nach mi bha pòsta aig òigridh a' chùl bhuaidh. 'S tha mo rùn air a' ghille, 's mòr mo dhùil riutha uile, 's mi ga siubhal leat, a Bhioran, fo thìr nam fuar-bheann. I used to know all kinds of songs. And tha mi an dèidh an call. Ceist a bh' agam. Bha sibh ag innse dhuinne beagan mu dheidhinn, b' àbhaist dhuibh a bhith a' bruidhinn na Gàidhlig, ach an uair sin sguir sibh de bhruidhinn na Gàidhlig. Sguir. Fad seachad air 20 bliadhna, tha mi cinnteach. Carson agus... Well, bha mi a' fuireach còmhla ri aunt dhomh, agus bha ceithir gillean mac aice, agus cha bhiodh gin a' bruidhinn Gàidhlig. Bha Gàidhlig aice-se, beagan de Ghàidhlig, ach cha bhiodh i ga bruidhinn uair sam bith. Agus cha bhiomaid a' bruidhinn Gàidhlig. Agus bha sinn an sin, well, fàs an duine agam-sa, chan eil Gàidhlig aigesan nas motha. Chan eil math do dhuine a bhith a' bruidhinn Gàidhlig nuair a bhios e a-staigh. Uaireannan bidh e a' smaoineachadh gu bheil sinn a' bruidhinn mu dheidhinn, so feumaidh sinn a' bheò a bhruidhinn. Ach tha mise an-dràsta, bho chionn, thig e dà no trì bhliadhnaichean, tha mi a' bruidhinn Gàidhlig barrachd a-nis 's a bha mi a' bruidhinn riamh. Agus dh'inns sibh gun robh sibh ag obair ann an àite air choreigin. Bha, bakery. Dè bha sin? Ciamar a bha sin? Well, bhiodh, thigeadh boireannach, bha an coimhearsnach agam thall an seo, bhiodh i a' tighinn a-staigh gam choimhead. Thàinig i a-staigh latha 's thòisich i air bruidhinn Gàidhlig rium 's bha mise ga freagairt sa Ghàidhlig. 'S nuair a dh'fhalbh i sin, thug mi an aire nach robh an tè a bha mi ag obair rithe, cha robh i airson bruidhinn rium, 's bha i mu dhà sheachdain, ach bha i car mosach. Agus an aon rud a b' urrainn dhòmhsa a dhèanamh a-mach gun robh an fhearg oirre bhon a bha mi a' bruidhinn Gàidhlig, a seans gun robh i a' smaoineachadh gun robh mi a' bruidhinn mu deidhinn, 's nach robh toil agam ise gam thuigsinn dè bha mi ag ràdh. So an ath trip a thàinig am boireannach a-staigh a choimhead orm, thòisich i air bruidhinn Gàidhlig a-rithist, bha mise ga freagairt sa Bheurla. Cha robh math dhomh Gàidhlig a bhruidhinn. 'S iomadh uair a thachair sin. Ach nuair a chaidh mise ag obair far a bheil mi ag obair an-dràsta, bha athair Freddie, 's e, bha e beò nuair a chaidh mise ag obair, agus bha esan làn Gàidhlig, 's bhithinn fhìn 's e fhèin a' bruidhinn Gàidhlig còmhla. Bha. Agus bha sinn a' bruidhinn air an sgoil cuideachd agus an robh duine sam bith anns an sgoil nach robh Beurla aige nuair a chaidh iad ann an toiseach, an d' fhuair iad poll Beurla a bhruidhinn, no an robh Beurla aca nuair a chaidh iad a-staigh anns an sgoil? Ò, chan eil fhios agam bhon fhortan. Chan eil cuimhne agam. Thig gun robh iad coltach rium fhìn, nach robh aca ach a' Ghàidhlig, 's thig gun robh Beurla aca. Ach cha mhòr a h-uile taigh shuas an siud an uair ud nach e Gàidhlig a bhiodh iad a' bruidhinn sna... Is ciamar a dh'ionnsaich iad a' Bheurla an toiseach, anns an sgoil? Tha mi cinnteach gur ann. Nas motha na thig an do dh'ionnsaich iad i aig an taigh. Chan eil cuimhne agam fhìn. Ach cha chreid mi, Coinneach Cruinn a bha a' fuireach, bha iad a' fuireach mu mhìle bhuainne far an robh sinne a' fuireach. Bha Beurla acasan, ach bha Gàidhlig aig an athair 's a' mhàthair. Ach cha chreid mi gun robh mòran de Ghàidhlig acasan, thuigeadh iad i. Tha fhios gun robh pàirt den Ghàidhlig a rachadh aca air a' ghràin. Ach cha chreid mi nach robh Beurla aca na b' fheàrr na bha Gàidhlig. Ach an d' fhuair duine sam bith anns an sgoil gun Gàidhlig a bhruidhinn? An robh cead agaibh Gàidhlig a bhruidhinn anns an sgoil? Ò, cha chreid mi nach e Beurla a bhiomaid a' bruidhinn. Thig nam biomaid a-mach aig recess no rudeigin gum biomaid a' bruidhinn Gàidhlig. Ma bha Gàidhlig aig a' bhun-sgoilear, thig am bruidhneadh rinn. Ach feadh na classes 's e Beurla a bhiomaid a' bruidhinn. Cha robh iad ag ionnsachadh Gàidhlig. Cha robh. Ach an deach duine sam bith riamh a bhualadh air sàillibh gun robh iad a' bruidhinn Gàidhlig? Ò, cha chreid mi gun deachaidh. Cha robh e gu diù leotha ged a bhruidhneadh tu Gàidhlig. Bha i cho pailt co-dhiù an uair sin. Is dè mu dheidhinn na ceistean? Ciamar a dh'ionnsaich sibh na ceistean? Sa Bheurla. Aha. Is an ùrnaigh, a bheil ùrnaigh sa Ghàidhlig? Bhithinn a' gabhail na h-ùrnaigh sa Ghàidhlig. A h-uile feasgar aig 7 uairean feasgar, dh'fheumamaid a dhol air ar glùinean 's a' Chonaire Mhoire agus an Leadan Moire Mhàthair a ghabhail sa Ghàidhlig. A bheil cuimhne agaibh air sin? Ciamar a bha an Leadan a' dol? A bheil cuimhne agaibh air sin? Ò, dè. Agus Tha mi an treis a thoirt a-steach aig a' ghoiridh. Ann an àiteachan, bha seann ùrnaighean aca. Bha, nuair a bhiodh iad a' dol a chadal air an oidhche. Tha mi a' dol a chadal a-nochd, rudeigin coltach ri sin, agus ann an àiteachan bha ùrnaigh aca nuair a dh'èireadh iad sa mhadainn. Ò, creid gun robh. Agus sin seann, seann ùrnaighean. Robh. Chan eil cuimhne agam-sa dè an ùrnaigh a bhiomaid a' gabhail, aig nach biomaid a' gabhail ùrnaigh idir sa mhadainn nuair a dh'èireamaid. Ach cha robh ann an àiteachan, ach ann an àiteachan eile bha rud Ach tha fhios agam aig an t-seann fheadhainn. A h-uile h-oidhche bha againn ri dhol air ar glùinean aig 7 uairean feasgar. Agus bhiomaid truagh nach robh sinn tinn, chionn 's e an aon àm, an aon uair a gheibheamaid fuireach nar sìneadh no dh'fheumamaid a dhol air ar glùinean. Is ann an ùrnaigh a ghabhail. Ach theagainn a' feuchainn ri studaigeadh ach cha robh agam ri cuimhneachadh air pàirt den Leadan. Chan urrainn dhomh cuimhneachadh oirre an-dràsta. Agus an cuala sibh riamh an naidheachd a bha sin, fàire ann an taigh, taigh-fhàire. Aha. Agus 's e Frangaich a bh' anns an taigh. Aha. Agus thàinig an dithis a bha seo, 's e Gàidheil a bh' annta. 'S e. Agus bha na Frangaich airson gum faigheadh iad cuideigin a chanadh na leadanan. Aha. Agus fhuair iad an dithis agus thuirt an duine a bha seo, well, gabhaidh mise, Aha. ach 's ann anns a' Ghàidhlig a ghabhas mise. An cuala sibh sin? Chuala. Sin. An e siud an dòigh a chuala tu e? Dìreach, dìreach. Agus a-rithist ann an àiteachan tha, an uair sin thuirt e, o, 's iomadh easgann a dh'ith thu riamh. 'S iomadh sin, 's iomadh sin, agus is iomadh rud eile a dh'ith thu, agus bha e a' leantail mar sin. Chan eil fhios agam ciamar a chuala sibhse sin. Bha siud agad mar a chuala mise, mar a thuirt iad, 's iomadh maidhc mòr a dh'ith thu. Bha cuideigin ag innse siud dhòmhsa bho chionn mìosan a-nis, chan eil cuimhne agam cò thàinig a-staigh, 's bha iad ag innse mu dheidhinn an dithis a bha shìos an Sherry Camp an oidhche a bha, thàinig stoirm shneachda no rudeigin 's chaidh iad a-staigh gu àireamh ann. Thòisich iad air gabhail an leadan aca fhèin. Agus dìreach aon cheist. Na seann sgeulachdan, bha sgeulachdan aca airson na cloinne coltach ri, an cuala sibh riamh Biorachan Beag is Biorachan Mòr? No rud, naidheachd no sgeulachd airson na cloinne? Cha chuala, chan eil cuimhne agam. No Bodach Beag a' Raidhpein? Chuala mi Bodach Beag a' Raidhpein, chuala. An e naidheachd a bha sin, no dè bha sin dìreach? Ach cha b' e nach robh port ann, nach robh, Bodach Beag a' Raidhpein? Dh'fhaodte gun robh, dh'fhaodte gun robh. Ach cha chreid mi. Bha faclan aca cuideachd, bha na puirt coltach ri Calum Crùbach. Bha. Chan eil fhios agam a bheil na faclan sin aca. 'S coma leam an t-àite carrach. 'S coma leam an t-àite carrach. Gus an tèid an t-ìm, is coma leam, is coma leam, gus an tèid an sgrìobadh. Bha barrachd an siud ris. Coma leam an t-àite carrach gus an tèid an t-ìm air. Coma leam an t-àite carrach gus an tèid an t-ìm air. Coma leam an t-àite carrach gus an tèid an t-ìm air. Coma leam is coma leam gus an tèid an sgrìobadh. Something like that. Seadh. Agus bha Soldier's Joy. Yeah. Na mamada, na mamada, na ba. Bha mi dìreach ag èirigh sa bhaile leis an dè. Well, chuala mise, am mire ris na caileagan a chaill mi mo chiall. Ach. It's a long time since I heard that. Calum Cròbach às a' Ghleann. Bha, Tilleadh a-nall na Caoraich Uile. Calum Cròbach às a' Ghleann, Tilleadh a-nall na Caoraich. Agus, well, bha iomadach, bha an Oidhche Bhean na Gobhar againn. Dè an dòigh a bha sin? Sin, 's e port a bha sin, chan eil cuimhne agam air a-nis, ach an Oidhche Bhean na Gobhar againn. Agus, oh, well, tha iomadach. Bha mi a' coimhead port an-diugh aig an stòr, tape, Howie agus Joey Beaton, agus bha poidhle dhe na seann phuirt. Agus bha mi a' cuimhneachadh pàirt dhiubh, nuair a thòisich iad air coimhead an t-ainm a bh' againn orra sa Ghàidhlig. Chan urrainn dhomh cuimhneachadh orra an-dràsta, nam biodh an tape cùramach agam air cuimhneachadh orra. Tha mi a' fàs sean, tha mi call mo chuimhne. Well, dìreach. Ceist eile. An robh pìobaire no fìdhlear mun cuairt oirbh? Cò bha math air ceòl? Bha daoine mo sheanmhair, bha iad làn ceòl. Bha na Peudainich à Mabou Coal Mines, bha bràithrean aicese, bha bràthair aice, theag gun robh dà bhràthair aice, chuireadh iad a' phìob, 's bha fìdhlear ann, 's rachadh aca air piàno a chluich, bha iad uabhasach math, bha iad làn music. Tha cuimhne agam air iad a bhith ag innse, ach cha b' e nach e fear de bhràithrean mo sheanmhair, bha e a' dol dhan chogadh, 's mun do dh'fhàg e an taigh chuir e, "Tha thill, tha thill, tha thill mi tuilleadh gam dhachaigh bheag fhìn," agus chaidh a mharbhadh 's cha do thill e riamh. Ach 's e pìobaire a bh' ann. Agus chuala tu mu dheidhinn Mary Alasdair Raghnaill? An do chuala tu riamh air Mary Alasdair Raghnaill à New Waterford? Uill, 's e ise is mo mhàthair first cousins. 'S e fìdhlear a bh' innte. Cha mhòr nach robh fios aig a h-uile duine air Mary Alasdair Raghnaill. Robh fios agad air Dougie MacPhee? Uill, bha esan, bhiodh esan a' cluich còmhla ri Mary Alasdair Raghnaill. Agus dè an cinneadh a bh' aice? Dòmhnallach. Uill, 's e Peudanach a bh' innte mun do phòs i, ach bha i pòsta aig Dòmhnallach. Mar a thuirt mi, 's e ainm math a th' ann an Dòmhnallach. Agus robh iad math gu dannsa? Ò, bha, bha iad math gu step dances. Cò bha math? Bha na daoine aig mo sheanmhair, bha iad math. Bràithrean is, uill, cha mhòr nach robh a h-uile gin dhiubh, tha tuilleadh càirdean Donald Angus Beaton, bha mo mhàthair is Donald Angus first cousins, agus cha mhòr nach eil a h-uile gin dhen teaghlach aig Donald Angus nach cluich iad nios pianos, a' teachd air dannsa. Cò as fheàrr gu dannsa na Rodney MacDonald fhèin? Seanmhair Rodney is mo mhàthair first cousins. Cò bha sin? Donald Angus Beaton. I'm trying to say it, I'm just trying to see if I can say it in Gaelic. Donald Angus Aonghais Raghnaill. Aonghas Raghnaill was his father.